Manthabathela thuba ke ndizibulisele kubaphulaphula emakhaya kwindawo ngendawo eniphulaphuleni kuzo. Ndim ke uLoyiso umphuphi wenu, Loyiso the Dreamer. Siqhubeka ke nohlelo lwethu oluthi your dreams are valid. Ndifuna ke ukuthi ke vele amaphupho wakho phulaphuli avalid. Ungavumeli abanye abantu bakwenza uzibone ngathi you have invalidated dreams. You have a right to dream and you have a right to dream as much as you want. Asithethi ngaphupha ke namhlanje siqhubeka ngesihloko sethu sikaDavide. Into ke sifuna siyijonge kuba ke kuthiwa uDavide wayenesakhono sokudlala uhadi ngoba vele wayeyiworshipper. Wayedlala uhadi so much that xa uSawule ehlaselwe ngumoya ombi wayesithi xa edlala lo hadi limnike iconsolation necomfort yoba lo moya ombi uphume kuye. In other words, wayeyiworshipper eyayine deliverance ministry. Ababethu abantu befika bebotshwe bebanjwe yimimoya eyohlukahlukeneyo. Just when eqala ukuthi adumise ngohadi lwakhe, the anointing would take over and start ministering deliverance to people. That's basically what this verse means. It is an error and almost a mistake uyoba sivuma ukuthi senze ministry, whether siyashumayela, siyahlabela, siyathandaza, senza konke sithandazela abagula, but there has to be results. Andifuni ke uba sigxile kakhulu ku-worship ministry ngoba sithethi ngayo namhlanje, but apho ndiyakhona ndiya ekuthini, it is one of the ministries that God uses to usher a revival in His presence in our midst. As worshippers, we ought to cry to God for Him to anoint us in the secret place, so that when we stand before the congregation, sishumayela, sihlabelela, sishumayela ngengoma, makube khona ukutshintsheka kwempilo zabantu. Makuthi nowa kufika umuntu engene enkonzweni ezixelela ukuthi uze ukugqibela namhlanje, xa ephuma pha seyilungise nepoison, seyilungise nentambo yokuzixhoma, uthi ngoba uzawuhlabela ingoma egcotyiweyo for leyo mini, imchukumisa ashiye zibuza imibuzo, imchukumisa akhala aphalaza impilini yakhe phambi koThixo, aphume encedakele ofuna uncedo. That's exactly the kind of ministry that David had. That's why he's one of the best, if not the best psalmist ever, obhale indumiso ezininji kwincwadi yendumiso. Iyandihlekisa ke lento yalo moya ombi ekuthiwa uSawule wayenawo. Ithi iBhayibhile uThixo wakhupha umoya wakhe kuSawule, waze yena Thixo wafaka umoya ombi kuSawule. You see, ezinye izinto zi-challenge theology yethu, zi-challenge ucinga siyazi, ngoba ixesha elinintsi into ezimbi sizi-associate noSatan. Kodwa le verse iyasibonisa uba uThixo enguThixo, kodwa uyakwazi ukuthi arelease umoya ombi emntwini. For whatever reason, you don't know. If you don't believe me, you can read 1 Samuel chapter 16, verse 14. It, but the Spirit of the Lord departed from Saul, and an evil spirit from the Lord troubled him. Moya kaThixo wasuka kuSawule, kwaze wathi umoya ombi osuka kwasenkosini wamhlupha uSawule. So iyabhidisa kakhulu lento, iyabhidisa, but ezinye izinto zingaphezu kokuqonda nokwazi kwethu. But I think we sometimes give uSathana too much credit on even izinto angangeni indawo kuzo. That's what this verse proves. uSawule ke wayeyinkosi eyayizigwagwisa, eyayicinga fanuba ayinawu replacewa, because ke xa ifikelela kwindaba yobizo nokusebenza nokwenza umsebenzi kaThixo, none of us are irreplaceable. None of us are invincible. Wareplacewa uSawule ngoDavide.
kodwa waqhubeka ehlele esitulweni sobukhosi kodwa esusiwe ngokwasekhalendeni kaThixo. Yazi ibuhlungu lento. Into yoba indoda ishiywe nguThixo isuswe etronini kodwa ibe ihleli physically but ngokwegcobo lukaThixo lobukhosi lusukile kuye. Le engekho sesitulweni enguDavide igcotywe as a king kodwa ayihlela ngesitulweni. Nkosi yami. Ngoba ubunkokheli bakho abufunekanga buxhomekeke kwisitulo nakwisihlalo nakwisikhundla sinikwayo. Uyakwazi ukuthi lo omnye anikwe isikhundla ecaweni or emsebenzini or elsewhere abe engenabo ubunkokheli kuye ngaphakathi. Uthi wena ngoba ugcotywe ezinkokheli ube ungenazo isitulo kodwa bubonakale kakhulu apha kuwe ubunkokheli kodlula lo obekiweyo. Andifuni ukwenza imizekelo ecacileyo nesiyibonayo. Kodwa ke apho ndiyakhona ndiyasekubeni xa uyinkokheli afunekanga ulinde isitulo. Isitulo is just a platform that you are given to execute ubunkokheli. Asikuniki ama-qualities obunkokheli. uDavide wayeyinkosi engabekwanga. Yaze yathi libekiweyo kanti isusiwe esihlalweni. Ihleli nje, ichophile. But ngokwekhalenda nangokwegcobo lukaThixo sekufana nongathayiko. It is a reason why uDavide wakwazi ukuthi ke enze izinto ezinkulu ezimangalisayo, alwe imfazwe for isizwe sakhe uIsrael engeyonkosi. Waba man of war eyoyisayo imfazwe on behalf of Israel and on behalf of Saul ikumkani. Enye into endiyiqapheleyo ke kukuba wathi sefikelwa ngumona uSaul oba eqomba ingathi he's gaining momentum uDavide, ingathi uyanyakazisa, ifame yakhe iba nkulu. Waqalisa ukuplota ukuthi ambulale. Kodwa into endithi firstly into itrap waqala wamenzela yona, waqala wathi ndifuna utshate nomntana wami. Kwacaba uDavide uyazidelela uthi i-background yami iphansi, ndingubani mina uba ndingatshata nomntana wenkosi. Wa-insist ukumkani emane ecenga nabantu bayothetha naye engavumi until wamention into that triggered something kuDavide. Wathi ukumkani andifuni neenkomo zakho. I know uthi awunamali awuthina ukwazi ulobola and awufuna uboleka kubanye abantu, but ndifuna ulobole umntwana wam through ukuthi uyobulala amadoda amaFilistiya undiphathele the foreskins zawo as 100. That is gonna be your dowry. Ilobola yakho leyo. Ukumkani ngelile lakhe uzama ukumtrap uDavide ngoba esithi uyawuthi esayokulwa esayofumana ezinto efuneke zenazo abulawe afe, wayicimba yambulala. Ucimba kanti akayazi ukuthi umtrapa ngento esi-strength sakhe. It's almost the same as when they tried ukuthi batrepe uDaniel pertaining to faith yakhe, pertaining to lento yakhe yokuthandaza yenza as a strength. Bazama ukuthi bambophe bamvalele ngayo by twisting the laws of the country zoba zithi kuthiwe makuthandazwe kugada kukumkani othile welo lizwe. Bayazi ukuthi umthandazo si-strength sakhe and okwakho ukuthandaza kuyaphezulu emazulwini, but kwafuneka ukuthi athandaziselwe against ukuthi athandaze komnye uThixo. Becimba bayamtrepa kanti abazi ukuthi kulapho ubu-lion bakhe, ububhubesi bakhe, ubu-strong bakhe buzawuvela khona. Nangoku uDavide wayi-accomplisha lento kacinjwa izaba nzima with flying colors because he specialized ekubulaleni. He specialized as a man of war. He was a warring fighter, a skillful fighter. So xa uzamnika i-task enento kwenza nalento aspecialize kuyo uzayikwamsa. Ngoba ke bayakwazi ukuthi bakutrepe ngento becinga fana bayakuntlama, bafuna ubhude kanti abazi ukuthi they are doing justice because you are gonna shine, you are gonna outshine them. Enye indlela ke kuba wathi uSaul ethumela abantu ukumkani uba mabayukhangela uDavide, bafika kwindawo ekuthiwa kukho i-company of prophets. Bafika abaprofeti beprofeta
be under the influence womoya kaThixo. Zaze zathi izicaka ezithunyiweyo zafika zaba saturated by the environment. Bathi naba abangengabo abaprofeti baba prophetically infused, baphela beprofeta nabo bengengo baprofeti, but just because the environment has been saturated. Baphina abantu abakwazi ukuchange environment, whereby kuphela kuvela nezikills nezakhono ebantwini benza izinto that they don't usually are able to do. Where is the kind of worship that will saturate the environment even in our services? Where is the environment of intercessors ezawuthandaza kutshintshe the environment? Size sibone nabangaqhelanga uprofeta beprofeta. Size sibone nabangaqhelanga uthandazela abantu baphile bebathandazela, not because igift yabo ikubo, because after that encounter they go back to their normal state, abasakwazi uyenza lanto bebe saturated by the environment. We need to create so much of the presence. We need to provoke ubukhona bakhe endaweni so much that even the feeble and the sick and the weak are able to benefit from it. Kuthi ingelosi yokuphola yokuphilisa yayifika ithi stir the waters. Our duty is to stir the waters. God's duty is to heal the sick. It is to raise the dead through us. We have to stir the waters through prayer, through fasting, through reading the word, through humbling ourselves to Him, through repentance, and all the things that we need to do to prepare ourselves for ukusebenza kwakhe. We have to prepare ourselves for ukusebenza kwakhe. Wathi noSawule ngobona babantu abathumile ababuyi, kuthiwa naye walandela. Xa efika abantu beprofeta wathi wawungena kula environment, kuyacaca ukuthi kwakuseku-affecteke the whole vicinity. Luphina olwagcobo esilwaziyo lwabantu ababefika endaweni kugcwele icrime. The late evangelist Nicholas Bengu kuthiwa efika endaweni consumed by violent crime. Afika azokwenza imvuselelo, kuthi cwaka kuthuleke, kuzotsotsi bephethe stolen items zichiswe, abanye ingamasele ekudala ekhangelwa kufuneka siwe etrongweni. Izinto zehle, icrime yehle endaweni, kubekho ipeace. Yindoda eyayiphethe i-atmosphere ekwazi ukuba i-impact not only abantu abasententeni or abantu ethetha nabo, but the environment eyinyathela kuyo yayiba infused by the presence. Bapha abantu abanjalo kweli xesha. Bapha abantu abazawufana notata uJinja Nene. Indoda eyayisithi isasuka eRhawutini ikhwela isiya eMpuma Koloni. Amadimoni sekahlebelana esithi masambeni madoda uYezu Nene. Dodithi sapaka imoto eyadini yenkonzo. Amadimoni seyakhala esithi nanku ufikile. The man who had i-atmosphere wayiphethe, that was able to saturate and influence the affairs. Bapha abantu abanjalo kweli xesha lethu. Bantu abazakwenza izinto lula ezinzima zibe ngathi zilula just because they are carrying certain atmospheres. Bantu abafana notata uBenny Hinn ababe bestrugglisha bethandazela abantu for 2-5 hours. They just saturate the atmosphere with worship. Then you hear testimonies of healings zisenziwa by the saturated environment. What we need to do to heal our land, to heal our churches, to heal our marriages, to heal our businesses, to heal our finances, and all the problems that we have is not to try and solve those problems always, but it's just to saturate the environment through repentance, through prayer, through worship, through seeking His face. Sithandaze sincwine kuye ukuze ubukhona bakhe butshintshe isimo. God bless you.